comentando, les traigo un nuevo video para el canal. Como verán, sé que mi amigo está jugando está calado, si escuchan su voz, perdonadme. Vamos a crear un nuevo mundo en creativo. De creativo, y le voy a enseñar a hacer una fogata. Esperadme, a ver. Esto, tengo que poner esto. Una configuración, esperarme un ratito para su... Esperarme que no me acuerdo bien dónde era. Saltar automáticamente. Exacto. Bueno, tendrán que poner esto. Antorcha. Y suponete quiero hacer una fogata así. Vamos a buscar un buen lugar plano, porque si no quedaría feo. Acá pondríamos la antorcha y ahí voy a tardar, o sea, le voy a mostrar un ratito y cuando esté acabada pondremos todo. Volveré y tienen que ir así girando. Bueno, tendrán que poner muchos barcos para que le quede perfecto. Ahora haré un corte y cuando esté acabada volveremos. Bueno chicos, acá la fogata está terminada y ahora voy a decorarla un poco. Que voy a usar, a ver, usaría, no, esta es muy fea. Uy, perdón, que no saqué esto y esto. Y bueno, ahora decoraríamos así. No, chanchito de mierda. A ver, así quedaría más como para darle un gustillo más lindo. Esto acá, esto acá. O sea, queda más como más decorativo, ¿no? La rampilla ahí, boludo. Bueno, espera, voy a arreglar esto y vamos a poner como banquitos alrededor de la fogata. No, este no. A ver, esto acá. Queda bastante bonito. Ahora uno acá. Esto acá. Creo que hemos movido. Bueno chicos, así quedaría la decoración, todo junto. Se hace con barcos, muy fácil. No olviden comentar, suscribirse, favoritos, que me ayudaría mucho. Chao.